154. Tsali khu 173, 173. Tsali khu 261. 261. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, Niepuu kerüsuo nu kepekro keba pete kelushüyawe. Tsiedo kerüsuo kehou nu, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die kezashütuo. Khedi Baptist Higher Secondary leshükiu nunu Principal, kepethako mu kephrünuoko kropuo vor di uko kerüsuo nu kepekro ba. Uko kenuo zhapu tei kropuo rei seshütuo. Uko vorkelie la u kenei se di uko pesishüya. This morning, we have the principal, teachers, and student of Khedi Baptist Higher Secondary School in our midst. I, on behalf of the pastors and believers of Khedi Baptist Church, welcome you all to be part of this worship service. It is our prayer that we will have a blessed time together. Tsali nu uko tashüketuo, Eli Kekhriengunuo Pienyü mu Eno Neikrutuo Suokhrie, Mechü tsali khu 131, 131. Jisu kinu theja vorya, uko theja chüluo mhie zo. Uko theja pie u ketsü la, we puo za tsetuo zhü zo. A puotei kedieliemia, Jisu dze keliliecie. Jisu puo a ralieta zo, a süla puo tsetuo nyü. Jisu a cha takezhau, puo puo dzie pie süsiya. Jisu ze tuo ro a teigei, puo lie motalie lho zo. A puotei kedieliemia ki, a pfü vor a nguliete. A kelalieketa la nu, puo puo zie pie a pu khrü. Jisu a ngukemezhie la, a puo pu pfü pituote. Jisu no a tesü se di, n medo ra puo silie. A Jisu derei tuoya zo, derei puo a pfü siya. Jisu no a nu lielie di, se n medo chüliecie. Zhapu se bu kesieso di puotei selietuo. Kethodie kephrü, Eno Chathavituo Kesiezie Keweu, Principal, KBHSS. Enoli Vizovonuo Liezietsu, Chaplain, puo bu kesau nu phrüshütuo. Kechakechü, Eno Ketholezo Liezietsu, Deacon. Tsiedo phrüshüketuou liro, Thekrü thuthe 3, khusokhu 22 nunu 33. Thekrü thuthe 3, khusokhu 22 nunu 33. Jihova kekhrie rüdi rüli kemoe mhakipuorei jütaya mo. Puo u ngukemezhie puo thela jü. Süko teisodu kesasi baya, n kedietho zha zalie. Jihova sü a yau zo, a ruopfüe siya. Süla a puo khrie merü batuo. Jihovae puo pfhe bayakezhamia gei tsivi, mu ruopfü puo mengu bayakezhau gei tsivi shüya. Mia puoe zi di Jihova kelakelieu pfhe bakelie vi. Mia puoe puo khriesarü ki vocieu pfükelie vi. Kemekrie di Niepuu u pie dakeshü pfükelie, u tie pfücü nuophe nu zhüketau rei, sita zorei u kemerü ba zo. U dzo kerei pie u kevümia tsüshü mu u pesekecü pie u chupfülie rei. Kekreilamonyü Niepuue kechachie u khawalie lho. Puoe thenu kesuo khashü zorei, puoe ngukemezhie kraphikecü ki ze u ngumezhieshütuo. Kekreilamonyü puoe puo nei puo nyü chü di themia nuo pechü penyü morei u nou chü pesuoya mocü la, tsiketso. Pitor kerieu thuthe 2, khusokhu 18 nunu 25. Pitor kerieu thuthe 2, khusokhu 18 nunu 25. Khrista kemezhiekeshü thakie. Kediemiako, nie niepumiako rhu di die ze chütseilie. U zo keviko rübei monyü, u zo kesuomia die rei zelie. Kekreilamonyü mia puonie Ukepenuopfü dze le di, puotou kemo nu puo bu kemezhiekecüko rei hielieya ro puo kevi dze pu zotuo. Nieko mha kesuo kechü la mia nie pechükecü hielie rei süu la therhu kikecü puo ngulieta. Derei nie puotou chü di süu la kemezhielie, mu süu hielie ro nie Ukepenuopfü nei chüliete. Mha hau la nie kielie, kekreilamonyü Khrista rei nieko la kemezhieshü, sidi nie bu puo phisie nu volieketuo la thakie chüpie zhü. Puo kephouma chü mo, mu puo tie nu mia kese puorei ngulie mo. Mia puo zha sekecü ki, puo mia zha se la mo. Puo kemezhiekelie ki, puo mia kechü kede la mo. Sirei puo thuo puo pie kemezhü tuo nu, mia nie pepi kezhau pelewata zo. Puo thuo krus geinu u kephoumako puo mo geinu tuopfüliete. Sidi u bu kephouma kitsa u pesiewa, mu kemiatho la lhou tuolieketuo la, puo kevüpfüko la nieko chü kemeneliete. Kekreilamonyü nieko tekuo tuoyo tuo ru, tsiewe nie ruopfü kepfheu, mu rüguokezhau ki vorliete. Nko kenou rhei ba di, a bu Kepenuopfü ki kekhro chate me. He, tei peso gei keba, hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova, kerükrietho Puou, tsekeshü, rhukeshüu sü no zo we. Niepuu tsiedo, puotei kevi mene chükecü puo pie, hieko tsüshü di hieko bu n tse n rhu n rüsuo lakeba la n pezie we. Kepenuopfü Niepuu Jihova, no kidipuorei hieko khrieshikecü rükra di n thezie tha we. Niepuu tsiedo n phi nu vor di n rüsuokebako donu mia huo, u pie mesi di ler ba me. Niepuu, kelhou nu mha kere se jükewa la, kikru nu pie kereko la, morei kechükenyü la, mia u pesekecü la idi, u pie re di u nou suo jüku di ler mphi nu ba liro, Niepuu no puya, n pieu pfürü mu n pieu mejakecü pushü. Thie u pie re mu u pie mesiketuoko bu, n pieu pfülie di, u nou rü di u pie meja di, u nou luo di lakelie chücie. Kepenuopfü Niepuu Jihova, mia huo, no u khriekeshü rükra di, n thezie shünyü di, n peziekecü pushünyü di, ler mphi nu batuo. No süko rüsuolielie di, no ja phipie süko tsü lashü mu, süko kenei rei chü pekra lashücie. Niepuu tsiedo nuonuoko, ruopfü kitsatie terhü merü di, mengu di mphi nu vorkebako, va chüshüketuo la, n kituou, n lietho-u hieko pastor kezhaketuo, puo n dieko se di nuonuoko va chütuo. No japie puo tsücie, puo puo kese seketuoko mho gei n theja khashücie, n dieko bu sidi nuonuoko va chü pevüliecie. No japie kepu kerünyü peteko mho gei shüshücie. Kepenuopfü Niepuu Jihova, no hieko kekhrieko rükra di hieko tsiedo n thezie thawe. No kidepuorei hieko khrie shi, n thuo n nuopfüliu, Jisu Khrista pie, themia nuo rhalashüketuo la, puo bu krus gei pfükecü, puo zie pekrupie, hieko rhalakeshü, puo phou khakeshü. Hahaki kekhrie kezha mhara puorei tuo mo zo we Niepuu. No kekhrie kezhathou se themia nuo khriekeshü rükra di hieko n thezie hulie lho thawe. Kepenuopfü Niepuu Jihova, no ngumezhie di n phi nu vorkelieko mia puopuo kecü rüchüshü, mia puopuo kecü nyüshücie. Hieko tsiedo n phi nu vorkecü, hieko melou nunu, hieko n thezie shünyü di vorwe. Siro hieko mhodzü tsatie puotei kemeyie se puo vorzhükecü, Niepuu, no süsürei, no sünu jashüketuo, khrüshüketuo pele di, hieko nu thepfu mu hieko nei thawe. Tsiedo zapu nu Niepuu, Khedi Baptist Higher Secondary School hauha vor di n zapu chü bakecü ngushü di, kidepuorei u nei mu kidepuorei n za tshe shi. Teicie kekra voketa no hieko khriekeshü, teicie krie puo lieta tse hieko n thezie di n za nunu leshüki hau sedelie. Leshüki hau nunu kepelemia, miavimia, n la thashüketuomia peselieketuo merüyawe. Niepuu no japie leshüki hau nu shüshücie, japie leshü kephrünuoko tsücie, japie kepetha chüyakezha leshüki mehoyakezha peteko tsücie. Sidi leshüki hau nunu n zapu kevimia, n kepelemia, miavimia peseshücie. Mha hako la hieko n thezieya, uko zapu chüshüketuo peteko nu no khrüshü jashü, siro tsiedo, sirei haki zapu chüshüketuo, kehouchie nu u za khapie keba peteko rei, no mia puopuo kecü khrüshücie, no mia puopuo kecü khruohishü di, n za chü kemeyielie, n zapu chü pevilieketuo, no khrüshücie. Niepuu hieko nunu hieko n thezie di, kethezie kehou puo, kethezie nyi puo, noe thezie keshütho zo kecü rükra di, no kidepuorei hieko khrieshü shikecü rükra di, mu hieko n thezie zhükecü, hieko pulie vikecü, no kidepuorei hieko khrie shi, hieko se keba peteko sü no n thuo khashü ze, kisükinyi rei no n thuo khashü ze. Hie nuonuoko, hie kineiko rei no n thuo khashü ze. Hie kikru rei no n thuo khashü ze. Niepuu no hieko khriethor le, hieko n thezie nyü di hieko program kezha puo rhü ba le. Hieko bu hieko nei kethoshü di, hieko nu pesa mo di n theziekelie tei puo pie hieko tsücie. Hieko November zha 11 mu 12 n thezie nyü di hieko mharhü tha. No hieko khrüshücie, no hieko ngumezhieshücie, no cha khrüshücie, puotei kesuo puorei bu vor di sewa hiecie, kediwa hiecie. Sidi hieko bu hieko melou nunu kethezie chüpfü di n thezie, hieko bu hieko nei di n tshe n rhu, n ze kepekro di n theja nguliecie. N kehou, themia kekra kepekro di kehou chü keba hako mia puopuo kecü bu u nei sie di n thezie di n theja ngu phrekelie chücie. Niepuu hieko kelhou nu, hieko n thezie ketsi ketsokelie jüwe. Derei hieko n rhu di, hieko nunu hieko nei ketho chü di, hieko n thezie nyüya. N die nu rei pushü Niepuu, Tsaliko khu 69 khuso 30 mu 31 nu pukecü, n za tshelie mu n kethezie se di n za chü kemeyielie. Mha hauha thudo puo ki rei Jihova nei chü kuolieya di puwe. N thezie mu n rhu di kepekro nyü keba tei hau nu, Niepuu no japie hieko tsü di hieko bu n mhodzü nu puo ma kenyi puo, kezivi puo chülie di, hieko bu rei n theja ngucie di mhako a rhükelie Jisu za nu chaya we. Amen. Kethodie kether kephrü, Nahum thuthe 1, khusokhu 1 nunu 15, puo lha 1126. Uko kether di phrüker di thelau nu 15 kepeza phrütuo, kemetha phrütuo. Ninevi la diekhakeshü Elkoshu Nahum zie mho kengu leshü. Ukepenuopfü nupfhü nuyie. Jihovae puo nou meyietho, derei puo kekuo zha se. Siro Jihovae kerüzhümia bu mesatalie lho zo. Puo chae khriehui mu khriedi nu ba, tsiu kimhukoe puo phi nu nuophe zo. Puo mhodzü nu kijüthuko rünietaya, mu kijü khruko zhataya. Puo mhodzü nu kijüu pete meleta, kijüu mu sünu lhoukeba pete. Jihovae vi, kemezhiekecü teisozha nhie u keya kemetiu zo. Puoe puo geinu rüzhükelieko keyau chülieya. Kiüdi Jihova petsuya ga? Puoe bie pejülo tsowatuo. Mia ngu kemeu va kenie la sierlie lho. N geinu mia puo par, Jihova petsukecümia puo, mha kesuo rhüyakezhamia puo, Juda la dieliekeviu. Siro tiewe a n geinu puo vocieu bie chewatuo, sidi n phapfü ketuoko phriwatuo. Mehoshücie, kijüthuko gei dieliekevi se kevoru, kezekevi pushüyakezhau phi, he Juda, n thenyiko nyiliecie, no phrakeshüko chüshülie, kekreilamonyü kerüzhümia n penyü salie lhote, uko peka tsiwate. Mha khapie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükebako, thepfuko, mhako kengulieta liro, Eno Vivor Mechio deacon bu mha kengukelieko la Niepuu thezie shütuo. Kepenuopfü thezielietuo. Tei pesütho keba kekhrie n chükepfü Kepenuopfü, n pezie we, n kekhrie ngukemezhieko la. N za bu nu zapuzayie chükelieu chüliecie. N kekhrie ngukemezhie la nu, no hie kevo kevü kekreikecüko nunu, hie mia puopuo kecü rükhie rüguo ze tuo di, tsiedo ha rei hieko ze la ler hieko bu n za nu kese kengu di, n rüsuo di theja ngulie kezhüko la rei n pezie we Niepuu. A Niepuu a Jihova siro no hieko kelhou nu hie se morokesuo mu sükezie zo shierei pie hie tsü di, hie bu kechu kelhou, kelhou ha rei ngulieyakezha la n pezie we Niepuu. No japie hieko ketsüko nunu hieko n kerüsuo nu, n kethezie nu, mha huoyo n za nu kengu lashüliete Niepuu. No ngumezhie di hako ha rei lielie, siro hieko mia puopuo kecü kelhou rei lielie di se medo kemhie chüliecie. Sidi n kedi bu chü pezi vorkelieu chüliecie. Jisu za nu chaya we. Amen. Kepesi kecü tei kerieu nu, Eno Vilalhou nu di, thepfuko keseu bu puotei selietuo, puo se kewa sie kehou nu kethupfü bu puotei se lalietuo. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu peteko kelushüya, thepfuko krotho keseko kitsa nu mhatsa puo kenie pie kepesishütuo. Uko kepu kepesi kevor kemhie di, siro Kepenuopfü ki u mezhie melo kecha chü kevor kemhie, thenie, October 27 nunu 29, hau zadu donu zha pengou za ngu nhie sedetatuo, Peri nu thu thepfuko krotho, dieliekevi razhüu batatuo zie. Themia puo cha kekreikecü nunu, kepethamia, kevithomia, vor di razhümiako khruohishütuo. Kikru sekecü nu, kikru se pevikuolieketuo, puo cha kekreikecü pie kepethashütuo. Razhü hau nu kechü pete, kemevi ngulieketuo, kelhou kesa puo sedelieketuo, merüya, u kehou pastorsko, ruopfü kerüguo ketheke, Kepenuopfü die se di, razhü nu kechü peteko va chüshütuo. U zaru leshü chü menuo pie khashülieketako pezie, u leshü khashülie mo kebako thie ha khapie krotho keseko tsüshücie di nieko ki cha lashüya. Razhümia kidepuo tsuolietuo si puorhi puo si za di mha kese meza morosuoyakecü la nu nie leshü khazishülie liro, merimiako khruohi selieketuo bakecü la, nieko bu hau leshücie di se nieko nu va penyü lashü. Thenie zha 27 nhie, thesie keba se, tsü di uko razhü chü, Peri nu thu, tsolie morosuo. Uthuo u ba gei, sekemomia, keba puo, haki ha kehouki parking nu vorlie liro, u kehou bus geinu themia pfü keyie kecü chüshütuo. Thezhü nu zükhra pfhedzie, u pfhenei thuli, u nia kecükerü se morokesuoko le di selie, Bible tsali da se phrelie. Tei meku lerte süla uthuo u pfhenei kezie kemeneiko le di selie. Organizing committee tsüphrüko mu mhatho kekreikecü pie pelepie keba peteko vorkezhü thenie 26 nhie. Razhü chüu nu kedi keba pengou ki kese kehoutuo mu mhatho morokesuoko mehotuo. Süla peteko bu hau le ba di tsur kesecie kecü pie peteko kieshüya. Uko thepfuko krotho tsali kehou puo baketuo, kehou kethezie nyi teiu nu tsali kehou puo batuo di krotho kekreikecü petho pie tsali dojü chü se chü phirta zie, tsiedo kehou khakewa sie, thepfumia teicie 60 mhoketako ba di tsali dojü latuo, peteko bu ba di tsali dojücie kecü peteko kieshüya ho, peteko pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu peteko kelhou lashüya. Thenie zha 18 nhie, Enoli Kevisevonuo mu Eno Pfusani Kehio unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie petsoshüya siro, nie vor ba ro nie pezie rei va puo sie thashücie. Kia ha kia bate. Nie pezie ba lalie rei vi. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Ruovi Sietso süya, thenie zha 18 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenu suokezhü kikru va rükra sa bacie. Khriesarü kerükako Dieliekevi Razü Cu Perinuothunu n zü kehou sedeliete. Razü hau nu mia 35 theza rulie, siro thie mu sodu sa kepekrotuo ba, kecha nu uko va rükra sa ba zocie. Nko cithie rei kethezie nyi nyituo di kepu vorkezhüu, ziephie zha 11 khise keba 10 ki kehou sedetatuo, siro n zü sie kethezie nyi nyikecüu kemhie di, cithie rei nyi zoketuo se kepesishüyawe. Thepfuko Dieliekevi Razüu pemvü di zha kecha kehou teiu nu thepfuko krotho la kecha chütuo. Nie kitiekinu rei siro puotei hau nu rei vor kecha nu kekhoyacie di nieko peteko kieshüya. Vorketuo Niepuu za tuo Dr. Buno Iralu, Associate Professor, Shalom Bible Seminary, Niepuu die se vor kezashütuo. Kehouchie hau la cha ba mu peteko la vor theja ngu phrelie thienyü, nieko pezie. Zhapu kenie bu puotei se lalietuo, kerieu nu, Pemo Kephrü Primary Section, KBHSS, mu Choir, Khedi Baptist Higher Secondary School, tsie puotei pie uko tsüshüya. Tsiedo Niepuu die se vor di uko ze kezashüketuo, Eno Kezakietuo Belho, Associate Pastor, tsie puotei pie puo tsüshüya. Khedi Baptist Higher Secondary School nunu parkebako la u nei. Thank you, Khedi Baptist Higher Secondary School staffs and students, for contributing to the worship this morning. We are blessed with your presence, and we hope that we will be having this kind of fellowship in the days to come. Ketholeshü nu phrüshü liro, bahurei Ketholeshü Keviu phrüshü liro, diekhakeshü thezho kezha puo liro, nie methuo di Jihova mhodzü nu vorlie lho, idi thupie ba di ngulietuo. Bahurei Pulakeshü Zho thuthe 16, 16 mu 17 ki phrüshü liro, die hauha thu kemetsümecie pie ba di ngulie. One of the ordinance of the Old Testament is, "You shall not come before God empty-handed." Mu thie uko Niepuu phi nu vorkecü, mhanyamhara se di Niepuu phi nu vorlie vi. Mu sümho nu rei mhanyamhara se vor morei kethezie se di Niepuu phi nu vorlie vi. We can come before God with thanksgiving. Mha kekra se di Niepuu thezielie vi bawe. Lieciemia puo rhei nunu kepu tuo liro, lieciemia puoe cie puo prukeshü, gamenie puo likeshü, puo kerü kere, puo pede menuoshülie vi. Mu kediyo puo we sikecü, huoyo sikelie nu, puo panuo rei nyi phiyakezha, süsü dze si. Liecie lirhie chükecümia puoe, mhapuo lishütuo liro puo teilako bu metsü ba morosuo. Mu sümho nu rei rüguo menuo ba di süu bu tsü mu theshie morosuoya. Süu tsü mu theshielie liro, puo si vülie liro, liecieu we kethezie pie Niepuu tsü. Niepuu n pezie ho kecü süsü puliekevi cha kezha puo ngulie di, süse di Niepuu thezieya. Kashükam puo chüya liro, sü puo mhatho chükhriekelie ki Niepuu thezielieya. Mhatho sü ngukelie la rei Niepuu thezielieya. Süsie, khriesarümia puo chüya liro, puo dzie se puo ngulie liro, puo dzie semiapfü puo ngulie liro, süse di Niepuu thezielie vite. Mia krünuo puo, u kisükiya chülie di mia krünuo puo chüya liro, u tsünuo ngukelie ki, u tsünuo u mhatho chükelie ki, vi sürho keba hakoha se di Niepuu thezielieya. Hakemhie di kijü nu kelhou ki, mha se vor di Niepuu thezieliekevi pu huliekelho chü ba zo. Mu sürübei zo kemo, ruopfü kitsatie nu zo shierei we Niepuu thezielie vi ba. Jisu Khrista kijü nu cü, themia puo ze keperolie morokesuo, Kepenuopfü ze keperolie morokesuo, themia katatuo kezhü tei hau nu, themia rhalieketuo la kijü nu cü, puo siashü mu rheila siete. Puo siedzemia kro puo dieliekevi hauha, puo Khristau zo kecü situo di se zhapu chüshü. Mu Khristae cü rei nu, kelakeliecie hauha phrükeshü teiki Pentecost teiu nu pethakeliekoe se di zhapu chükeshü nu, themia thenie u pepipie Khrista ki tsashü, sidi Niepuu pfhü vorlie. Puo sie puo puo di nu hamhie di nu themia mhasi kechü, kepele nu sü kechü, mu dzü rüpfhü puo mhie di nu hauha keyie tuote. Mu dieliekevi hauha keyie vorkecü nu vor di uko tsolie. Dieliekevi hauha, Jisu Khrista pelelie liro, kechachie kerhei ngulietuo shie, puo ze keperolietuo shie kecü dielie hauha vor u tsolie, mu we theja hau se di uko vie chü di lhouzhü. Hamhie di dieliekeviu pie u vie chü di lhoukezhü tei hanu, thie Jisu Khrista kepelemia puo te idi lhoukezhü tei hanu, Kepenuopfüe mhatho puo sa pie u peleshü. Puo theja pie uko tsoshü. Mu puo theja pie uko tsokeshü tei hanu mhatho sa pie u pelekeshü liro, dieliekevi hauha keyie sashücie. Voketa teiko keyie vorshüte mu tsiewe no siliete ru keyie sashücie idi nu pie u pese. Mia huo bu nu liro u kishükinyi se di zhapukecü nu u zha vikuokecü tei rei nyi. Mia huo bu mhasi mhale nu sü rülekuokecü tei rei nyi, sidi se mia petha. Mia huo bu nu liro u kethepfu rei nyi. Mia huo bu mia peso sikecü, mu mia peso nyü shikecü theja hakoha rei nyi di nu, puorhi kekreikrei di nu Niepuu zhapu chüzhü. Derei hakecü tei nu mia huo zokecü we, a chülie sü mo mu idi nu Niepuu die kelakecü tei rei nyite. A bu sü chü hiecie, a bu vo hiecie, a bu khashü hiecie idi nu Niepuu die kelakecü tei rei nyite. A chülie sü mo mu ikecü themia huorei nyite. Kepenuopfü japie puo tsüshüte, kishükinyi, sorho sürhei, khrietho khriechü chüliekevi, kethepfu hakoha pie puo chü penyishü. Derei süko se di puothuo puo theguo chü bakecü shi pie kekreimia puo chü penyi latuo kecü sü lelie mo. Kekreimia puo chü penyi laketuo, kekreimia puo khruohi laketuo, süsü le phralie moketa, mu lelie zo shierei, sü chünyü moketa themia huorei nyi. Sikecü la chieliko krie puo, hauha liro, themia bu nu mhale kesashüliekevi, themia bu nu die hakoha cie kepu kerkecüko, no methuo di Jihova mhodzü nu vorlie lho kecü hauha kethezie se di vor morosuote le kecü rükra laliekevi tei puo, chieli krie puo hauha themia bu mhale pesuliekevi chieli puo we. Chieli leshüda peteu mehoshü liro uko si bakecü kemhie di, chieli leshü hauha liro Kepenuopfü tsekecü, Kepenuopfü kezha pukecü, Kepenuopfü ketseikevi pukecü, mu sürübei zo kemo Kepenuopfü ki mehi melokecü, Kepenuopfü ki bu bu u yalie nukecü, u rüguolie nukecü, puorhi kekreikrei di nu, hamhie di tsayie kekreikrei di chieli leshü nu bakecü ukoe si phrü vo liro süsü metsümecie di ngu salietuo. Hakoha pete khre, chieli nu keba pete khre kecha rhi puo. Pu bakecü kemhie Niepuu thezie shüliekevi, Niepuu ki mehi melo shüliekevi, hamhie di Niepuu ze keperokecü, Niepuu ki, Niepuu ze kerüchükecü rhi puo nunu thu bakecü uko süsü ngulietuo. Derei chieli leshü mehoshü liro bahurei chieli khu puo mehoshü liro, kerietho ki nu phrüshü liro uko süsü ngulietuo. Chieli khu puo, puo nu mehoshü liro, kerüzhümia mharhü nu tuo kemo, morei kephoumako cha nu tuo kemo, tsiu mha melekezhako ba nu bayakemo themiau theja kepfütho. Chieli khu puo hauha liro, pie Kepenuopfü ki pu lakecü die mo. Derei chieli thukeshüu we pie themia bu phrü keli mu rünyü di nu puothuo puo pfhü kechü sakecü, meditate, morei introspect. Hamhie di nu chieli puo hau liro puothuo puo pfhü kechü sa lakecü chieli puo. Mu vor di chieli krie puo hauha zorei sükemhiekecü chieli puo we. Themia bu nu se di Niepuu ki pu lakecü mo di nu, themia bu phrü rünyü di nu puothuo puo pfhü kechü la morokesuo chieli puo. Jihova kethezie khashülie nu kecü. Kijü pete nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie. Keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihovae Kepenuopfü cü siliecie. U chükeshü sü puo zo, mu we puo vie. We puo themia mu puo reituo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo tsareko nu lelie. Tsiu ketshe se di puo kiluo nu puo thezielie mu puo za tshelie. Jihovae vi tsü la puo kekhrie kechachie baya mu puo kedietho thephou peteko gei zotuo. Tsali hauha liro, teicie 3151 phichü parta zhietuo, Ketholeshü dze phrü pesü vokecü nu. Mu ükezo David we thukeshü hauha peleya. Mu Israelmia Babilonmia bu vor di uko pekawa. U themia kro puo teze se Babilon nu u die chü vota. Mu vo di sünu lhoutuota mu süsie teicie 81 mese sie nu tsali hauha thushü. Sidi thukeshü tei hanu ükezo liro, pukeshü nu liro, hauha liro tsareko nu leliecie idi thukeshü ki Jerusalem nu rüsuokiu chülakelie, hakoha rükra kesa la di thushü mu ha se kekhie di nu pu parkecü ngulie. Süsie, mia huo pu lakecü, tsali krei puo hauha liro, tsali mepfü se sie so zo le idi pu lakecü rei ngulie. Tsaliko leshü nu liro mepfü sü kemeyietho puo chüya themia la, mu süsiu tsali krei puo hauha rei kemeyietho puo chü lakecü ngulie. Pu bakecü kemhie tsali krei puo hauha liro, themia bu nu mhale kesa laliekevi, themia bu nu puo sie petie la morokesuo, phrü mu rünyü di puo sie petie la morokesuo. Kekreilamonyü hau we Kepenuopfü ki pukecü mo di nu themia bu mhale kesa morokesuo die puo kecü la. Uko nhicunuomia pethakecü ki kimhie di pethaya ga? Magic word puo baya idi petha baya. Magic word so kedipuo ga? Please, morei excuse me idi nu puyakezha, morei thank you, hakoha puliecie idi nu nhicunuomia pethaya. Nhicunuomia pethakecü nu n pezie, a ngumezhie di idi nu nhicunuomia bu die süko selie morokesuo süse di pethaya. Mu tsali krei puo hauha rei sümhiekecü rhei puo. Themia bu nu kethezie se di Niepuu phi nu vorlie nu kecü pie themia petha lakecü die puo. Kijü pete idi nu puo sede chüshü mu tsali hauha liro, kijü pete idi puo sede chükeshü hanu liro pie Israelmia pekuo di pu batakecü rhei nu bate. Mu Israelmia la tsali hauha thushü. Uko liro pu bakecü kemhie di rüsuokiu pekawakecü tei puo ze kese. Mu tsie we rüsuokiu chü laliete. Sikecü la Niepuu thezieliecie Israelmia pete. Mu puo kilioko nu, puo kitiezhako nu kethezie se vorliecie, puo tsareko nu kethezie se vorliecie kecü hauha se di puo sede chükecü ngulie. Kethezie khakeshü ki, kenei sapie balakecü tsali hau nu ngulietuo. Mu Ibrimia leshü Ibrimia die phrü vo liro, mu Ibrimia dietsa nu liro meho vokecü nu, Ibrimia dietsa kekratho puo liro kenei, joy, hauha siakecü rei pu. Uko Tenyidie nu vocabulary nu dietsa kro puo, mia ki krakecü kro puo rei nyi. Mu sükemhie di Ibrimia die nu joy, kenei hauha liro seyie rüna morei die kekrei ki rei krathor zokecü, joy ikecü die hauha dietsa kra phikecü sikecü ngulie. Mu Ibrimia uko rüsuo nu, Judamia uko rüsuo nu kenei hauha se pezha se di nu kekrothoya. Mu rüsuo hau chükecü ki kimhie di nu Niepuu theziekecü, kenei se di Niepuu thezie shü morosuo ga kecü hau liro sie shüliecie. English nu kro puo liro shout idi thupie ba. English version kro puo liro noise, joyful noise. Kenei pfhe chüpie Jihova thezieliecie idi thupie ba. Mu kenei pfhe hauha liro sie petokeshü sünu pu bate. Mu kimhie di uko si pevitholie vi ga kecü thakie puo liro hamhiekecü puo nunu lelietuo nhie. Uko mia kekra rüzhü uko neiya. Mu football puo do rei, kene puo do rei, we yapie kebau, goal chülieta liro, morei kekreiu tucü puo khriethou, tupiecü zhülieta liro, wow chü di nu melie partaya zo, u nei di nu. Mu thie kethezie pie Niepuu tsücie kecü liro, hamhiekecü rhei puo nunu, Ibrimia die nu thukeshü ro, puotsa hamhiekecü puo nunu se par ba. Niepuu theziekecü n pezie idi Niepuu phi nu vorkecü rei sü puo ma nyi. Derei kenei pfhe chüpie, siapie Niepuu tsheshüciekecü liro, hamhiekecü nunu Niepuu tsheshüciekecü, hau pie puo themia petha, kepelemiako pethakecü ngulie. Thie we kedipuo la kethezie pie Kepenuopfü tsü morosuote ga? Kepenuopfü se morosuote me kethezie? Mo zo. Kepenuopfü kethezie, we kethezie khakeshü hau Kepenuopfü se morosuote me? Si mo zo. Sateikhie nunu u bu kethezie khashücie i ba mo zo. Derei we kethezie khapie Kepenuopfü tsükecü hau we, Kepenuopfü puo neiyakezha la, mu uko mesekecü la, hauha pie themia pethakecü ngulie. Pu bakecü kemhie Cheli leshü mehoshü liro, kecha chükecü, kethezie khashülie nukecü, mehi melolie nukecü, u tsopfhüko pulie nukecü, Kepenuopfü mhasi nu le hakoha pie puo themia tsüshü di puo themia bu hakoha le phralie di se puo ki pukelie chü vor. Mu Cheli 100 hau zo shierei, puoe puo themia tsüshü di themia bu se di nu u chatha chülieketuo la hauha chü se parte. Uko nhicunuoko ze kepekrokecü nu hauha si pevi se ba. Nhicunuomia n pezie ho di u ki pushü liro sü u nei thor. Mhanya mhara puo se vor u tsü di a n khrieyakecü la hau chüpie n tsülie di u nuonuo nhicunuomia sikecü se vor u tsü liro u nei thorya zo. We se morosuokecü la se vor u tsü ba mo zo. Derei we uko sidi chüshü liro, uko kelhouzho puotou nu batakecü la we süla u neiya. Uko mia rhei puo rhei vor u tsüshülie vi. Leshükhu puo kenie thupie vor u tsüshülie vi. Leshü puo kekhrepie vor u tsüshülie vi. Se vo di theli the chütuo liro sü, süsü puo ma ba mo zo süko. Dukaki puo nunu süko zetuo liro sü, süsü puo ma ba mo zo. Derei u nuonuo, u tsunuo, u kekhriemia puo, nhicunuomia yopuo sikecü se vor u tsüshü liro, u la zokecü we, süsü puo ma nyite. Mu sükemhie di nu we kethezie khapie Kepenuopfü ketsü, Kepenuopfü se morosuokecü la mo di nu, we hau chükecü u mesekecü la, mu themia bu hau chükecü mesekecü la, die hanu Cheli 100 hanu liro, kethezie pie Jihova tsücie kecü pie themia tarhokecü ngulie. Kethezie khashülie nu kecü, Ketholeshü nu phrü vo liro, Ketholeshü dze thuyakezhako pukecü puo liro, ketsa nu rei va 600 kezie Ketholeshü nu thupie zhüte le, kethezie khashülie nu kecü. Kethezie tsali chüpie, Jihova ki shüliecie kecü hau, ketsa nu rei va 600 kezie thupie bata zo, idi pu. Mu tsali chükecü, mu Niepuu rüsuokecü hanie ha liro kemhie se derei kekrei za. Niepuu rüsuokecü geinu we Niepuu za tshelieya, Niepuu za pesielieya. Mu tsali chükecü part of worship. Tsali geinu we Niepuu rüsuolieya, instrument puo mhie di nu Niepuu rüsuolieya mu hanie ha kemhie se zo derei kekrei rei za zo, derei kejieduo di tatuoya. U bu tsali chü di nu, keli di nu Niepuu thezielie nu kecü se di u ki pu we. Niepuu die nu phrüsa ker liro, we kethezie khakeshü nu, Kepenuopfü siliecie ikecü rei pie uko tarhokeshü rei ngu lalie. Themia kehoupuorei, Kepenuopfü si mo tsü shie, Kepenuopfü si tuolie mo tsü shie, mhakipuo nunu rei kethezie khakeshü nu, ketho chü di kethezie khashülie lho zo. Sikecü la, know God, Kepenuopfü siliecie ikecü pie themia chathakecü ngulie. Mu themia chathakeshü ki, Kepenuopfü siliecie idi pie themia chathakeshü ki, no n thuo n vie mote ho kecü pie themia ki pu bate. Noe Kepenuopfü vie, no ngukelieko rei pete Kepenuopfü vie, no süsü siliecie kecü pie themia chatha ba. Mu siliecie ikecü hauha liro, süki süse mhasi puo pie u vie chüliecie bakecü ki rei sükuo dietsau nu meho vo liro. Mu sü liro, ketho siliecie kecü, kezhütho nu va cha satuo liro sü pu bate. Ketho siliecie, know the truth ikecü hauha pu batakecü ngulie. Süsie, uko se tekuonuo puo mhie di nu, puo rei tuo nu kuoko zo idi pie themia ki pushü. Mu tekuonuo ha puo zho mene, puo zho vi, mu pie themia khekeshü haha, mha u nei sekecü puo. Derei latsa kiki puo nunu lelashütuo liro, uko se themia se tekuonuo idi kiekeshü tei hau nu, hauha thetshe rei zo mo le ha kecü rhei puorei ngulie. Kekreilamonyü, khunuo dze phrüyakezhako mu uko pukeshü puo liro, tekuonuo ha khunuo kikecü puo ga di meho vo liro, kemecietho khunuo puorei zo mote tekuonuo liro. Melo kecü khunuo rhei puo nunu pu pekra, sie sümho nu rei, puoe puothuo puo rüguolieya mokecü, puo ya zeketuo, puo rüguo zeketuo khremerü di lhou morosuokecü. Sie sümho nu rei khunuo puo, khunuo puo tetsükecü, food chain, haha mehoshü liro, kho kerükrie tsatie ba mo. Kerei kerünuotho tsatie khe ba. Kijü nu zo nu mehoshütuo liro, rüzhü team chükecü nu, morei group chükecü nu, morei krotho idi pesiekecü nu, u zasi kro puo, khunuo pie u zasi kro puo chü di nu, sidi kepekroyakezha tei nyi. Mu team hakoha, kro hakoha, puorei, tekuo se di, morei tekuonuo se di, uko zasi, u zasi chüyakezha ngu mo zo. Vor di kepele krotho nu zo kemo shie. Kekreilamonyü tekuo, morei tekuonuo ha mene, metsa mo, ikecü la tekuo morei tekuonuo se di u zasi chü zoya mo. U mascot hau rei chü zoya mo. Vor di kepele kro nu liro, uwe vor di pesikeshü leshü nu meho liro, Jisu Khrista se tekuonuou, kuokelie tekuonuou idi thupie ba. Mu hakecü puo, medzikecü la nunu, kepele kro zokecü we tekuonuo pie, morei tekuo pie u zasi chüyakezha kro hurei nyi zo. Süla zo kemo sie, krotho kekrei nu zokecü we tekuonuo pie u zasi chükecü ngu zo mo. Mu hau se di themia medzüshü, themia ha meti mo, themia ha khrukhre mo, mhapuo merü di lhoula morokesuo, themia bu rükra kesalieketuo la, tekuonuo pie themia medzü lakecü ngulie. Tsali hauha rübei zo kemo, Ketholeshü Keweu nu, morei Kesau nu rei phrüsa vo liro, kethezie khapie Niepuu tsülie nu kecü, kekrei rei kekra ngulietuo. Levimiako leshü nu phrü vo liro, zievomiako bu kethezie pie Niepuu tsüliecie kecü, ketherüsuo chükecü nu kethezie khashüliecie kecü, zievoko tarhokeshü chathakecü ngulie. Pulakeshü zo nu meho vo liro, thie kethezie se di Niepuu phi nu vorliecie kecü pie kepelemiako petha. Kepenuopfü khrüprei nu lhoutuotakezhako petha. Mu silie mo we liro puo kemechie ba ho sikecü rei warning hauha rei pie themiako chathakecü ngulie. Süsie, Siedze Kerieu thuthe 16 ki phrüshü liro, David we mia kenie petho pie Heman mu Jeduthun ikecü mia kenie petho we rüsuo pfhekiu, dietsi diekhobu kiki, kethezie khapie Niepuu tsülie morokesuo mia kenie petho pie mhatho hauha rei chükecü ngulie. Filipiko leshü mehoshü liro Paul we kepelemiako tarhokecü, puotei pete nu kethezie khashülie, puotei pete nu nie nei si tuoliecie, kethezie khashüliecie, kedipuo ngulie shi sünu nie neiliecie idi nu content, be content ikecü pie kepele kro tarhokecü ngulie. Sükemhie di Thesaloniako tarhokecü ki, Paul we Romiako kedi ki nu bate, mia bu puo tepie kedi chüwate, hateiki zo shierei puoe leshü thupie Thesaloniako tsükecü ki, kethezie pie Kepenuopfü tsücie idi Paul we thukecü ngulietuo. Themia kelhouzho mehoshü liro English nu default bayakezha kemhie. Sietsenu u chükeshü rhei puo nunu morei tsenu hamhie morosuote idi default. Hauha liro themia liro kethezie khashülie si mote. Uwe kephouma kijü nu vorkemo ki we, Adam mu Eve unie Niepuu thezie di sikecü kelhou puo lhou mecie zo. Derei kephouma unie kelhou nu lerketa sie mu süsie kijü nu vorketa sie, themia kethezie khashülie si motakecü sikecü nu lhoute. Mu kethezie khashü zo shierei, puoe mhakro puo nu reservation, tsi tso motakecü, nyitakecü, themia kelhou nu sikecü nu vorte. Sikecü la hauha liro, kethezie khakeshü hauha liro, training chü la morokesuo, u dojü chü la morokesuo, mhatho puotakecü, mhakesimia puo, Niepuu zhapu chüyakezhamia puoe, sürei pushü. Disciple puo, siedzikesimia puo chüketuo liro, Kepenuopfü morei Jisu Khrista siedzemia puo chüketuo liro, u dojüko chü morosuote. Baza puo dojütuo liro, u dojüko chü morosuote. Rüzhü puo nu vi kehietuo liro, u training chü morosuote. Sükemhie di kethezie khashüketuo ha rei, u dojüko u training kro puo, u chathashü di sikecü kro puo chü morosuote. Kekreilamonyü, kephouma geinu, kephouma la nu, themia Kepenuopfü theziekecü do hakoha chülie si mota zhie zo. Dojü mu dojü la, ketarho mu ketarho ba mo zo shie, hauha chülie si mo mimieta zhie zo idi zhapu chüyakezhau we pukeshü puo die thepuo di se di kepushü. Niepuu die nu phrü vo liro hamhiekecü ngu salie. Uko bu nu, puotei pete nu Niepuu thezieliecie idi pu, mha pete nu Niepuu thezie nu di u ki pu mo. Derei puotei pete nu Niepuu thezieliecie idi pu. Hoki puo die hanie ha kebuwaya. Mha kere ze keselieta liro, mha kesuo se dzülieta liro, süla Niepuu theziecie ikecü sü pu ba mo. Derei sikecü ze keseta zo shierei, Niepuu u khrieyakezha, u rüguoyakezha, u khrie vorkecüko, mu kedipuo u la medo phi ba shi süko rükra le di nu, Niepuu thezie zhü zoliecie, Niepuu khrie merü di lhou zhü zoliecie kecü sü pu ba. Mha pete la Niepuu theziecie sü mo di, mha pete nu Niepuu thezieliecie kecü pie themia chathashü. Kethezie pie Niepuu tsükelie, thetho chü di kethezie pie Niepuu tsükelie hau we thetsimia mhatho. Kepele nu, tsienu sedekezhümiako sü chülieya mo. Uwe kepele nu lelie liro, kethezie pie Niepuu tsükecü, nhicunuomia pethayakezha kemhie, kecütsa, mhatsü mhakrieketuo ki Niepuu thezieya uko. Zhütaketuo ki Niepuu thezielie di zhütaya, kekhro chalie di zhütaya. Khise chülie liro, teiso kesa puo pie u kelhou bakeshü la Niepuu thezielieya. Hako we kepele nu sedekezhüko chü melieya zo. Derei kethezie thenu thetho chü di kethezie pie Niepuu tsükelie hau zokecü we, thetsimia kepele nu thetsi tuotakecümia zo mo sie, chütsi chütsolie motaya. Mu sikecü la kepushie pulio, training chü morosuote. U dojüko chülie morosuote. U pethakeshüko rünyülie morosuote. Niepuu dieko phrülie morosuote. Hako hapie u dojü chülie, u chü penyilie di, ketho nunu Niepuu theziekecü, hauha themia zha, themia mese. Kepenuopfü se morosuote kecü la mo di, themia mesekecü la hamhiekecüko nu we u dojü chülie morosuote we. Therie ki pushü, lieciemia puo, puo mhayie ngulie liro se Niepuu thezielieya. Puotei la puotou bakecü la se Niepuu thezielieya. U tsü u nuo ngukelie se di Niepuu thezielieya. Khrietho khriechü la Niepuu thezielieya. Kishükinyi ngukelie la Niepuu thezielieya. U mhanya mhara khrükelie ngukelie la Niepuu thezielieya. Mha kekra nu we Niepuu thezielie vi ba we. Ketholeshü phrüshü liro, haki kreiza di themia chatha lakecü rei ngulietuo. Uwe ngukelieko la Niepuu thezielie morokesuo. Mu ngukelie geinu we kenei ngulieya mu süko se di Niepuu thezielie morokesuo pu. Derei Ketholeshü nu haki puorhi kreiza di, haki süko di nu themia petha lakecü rei ngulie. No kenei ketho ngulietuo liro, ngukelieu nunu mo di khakeshü geinu ho kecü pie uko chathashü. Rükrie kholie nu liro, rünuo culiecie, idi pie uko chathashü. Niepuu khrie pfhülie nu liro, themia khrie pfhülie nu liro, no mia khruohishücie, mia bu n khruohi mo di, idi nu, puorhi krei sekecü puo nunu pie themia petha lakecü ngulie. Pu bakecü kemhie kephouma la nunu, kephouma geinu, themia mhalekecü we, Niepuu kedipuo u rhi puo nunu u chatha ba shikecü sü le phralie retakecü, mu sü ze ketherütuo di lhoutakezha tei rei nyi. Derei cie we uko mhapuo siliete. U train chü morosuote, mu Niepuu pfhe rünyü morosuote. Mu hakoha chükelie geinu we kethezie ketho pie Niepuu tsülieya. Kethezie ketho pie Niepuu tsülieta liro, pie Jihova tsülieta liro, we kenei ketho süse di Niepuu phi nu vorliete. Mu sita liro sü, kijü nu kelhou ki rei, mha kro puo sa pie u baliekevi, mha kekra sa pie u balieta zo mu tsa puo kenie pie ba sashünyü kecü liro, Ketholeshü nu u bu hamhie di kethezie khashüliecie idi pukeshü, sü chü mu ze di, no sü chülieta liewe zücie, themia, puo nou suokecü, puo cha mezhiekecü, English nu depression ya hakoha tsa mimilieya shie. Ketho nunu kethezie khashülieta liro, puo kekuo, puo energy, haha, kra mimie balieya shie. Süsie, kethezie khashülie ba liro, puo nei bata liro, puo immune system, kechükenyü ze keperhiekecü hau nu, puoe kuokuo bataya shie. Kethezie khashü liro, kenei nunu Niepuu thezie ba mu, themia thezie di, kethezie di lhou bata liro, huoniehuo pezie ketho di lhou bata liro, puo kedipuo ra ba shi, vo sü tso zilieya shie. Puo kethezie khashülieta liro, Niepuu ze kepero puotou bata liro, khrietho ketho, khrietho kevi puo chü bataya shie. Puo kethezie khashülieta liro, themia puo kethezie ketho khashülieta liro, die kere, die kesuo, se dzü, rünyükecü ki zo shierei, süko puo penyüwaya mo shie. Kethezie khakeshü geinu, ha zo kemo, mha kekrei kekra sa vor di nu, themia chü penyi chü pevilie bawe, kethezie khakeshü Niepuu mhodzü nu puo mare, mu uko bu sü chülie nuya. Diethala nu, uko kiüdi kethezie khakeshü hanu thachü bate ga? Themia kekra kethezie khakeshü, thenu thetho chülie motakecü tsa puo liro, mha kereu, kesuo, le pezha thortayakezha la shie. Tsa kenieu liro, Niepuu tshekeshü, Niepuu peziekeshü geinu mha kevi puo merü lakecü. Niepuu rüsuokeshü geinu, Niepuu pfhü vorkeshü geinu, Niepuu japie u tsütuo nhie, mu u tsütuo ikecü merü lakecü geinu, sü thetsi parkecü mhale mote. Mu hamhiekecü mhale sekecü geinu, we thie kethezie khakeshü chakha chüwaya. Tsali krei puo hauha liro u bu kethezie pie Niepuu tsülie nu di u ki pushü, Jihova tsülie nu di u ki pushü, diecha kekrei puo nunu putuo liro, themia bu nu, thie kimhie di lhou ba shi hakecü nunu rüdi se par di nu, Kepenuopfü ketsi kevi puo khremerü di lhoushücie kecü pie themia tarhokeshü die we. Niepuu dieko la kethezie pie Niepuu tsü, hageinu uko pete Niepuu pfhükechü sakelie chü thienyü pete pezie we. Thekha tsali khu 37, khu 37. Tsali krütanie bu puotei se lalietuo. Kemengakecüko vo n va tsü ki, no n dzü kezie puorei tsüta zorei, no theja kekra ngukelieko rüse, no süko pete le pie no pituo. No theja ngukelieko rüse, Jisu süko pie n tsüshü zo. Rüse zocie, le menuo zo di, no süko pete le pie no pituo. No ki puo kemezhie phitaya me, no n mese chülie lhota Thejako phrüshü ro nei phi di, teisonhie tsali di Jisu tsetatuo. No theja ngukelieko rüsi, Jisu süko pie n tsüshü zo. Rüshü zocie, menuo zo di, no süko pete le pie n ngo vituo. No mia kinyi mehou mengu keta ki, puo phrapie kelho thejako leshücie. Raka pie theja süko no phrülie lho. U Niepuu metuo n tsüshü tsü phre zo. No theja ngukelieko rüsi, Jisu süko pie n tsüshü zo. Rüshü zocie, le menuo zo di, no süko pete le pie n ngo vituo. Mha kesuo kecü kezha pete vor rei, Jisu si phre ba n nou metsa hiecie. Teigei dieliemia n mereilietuo. N rüve cha pete nu n ze tuotuo. No theja ngukelieko rüsi, Jisu süko pie n tsüshü zo. Rüshü zocie, le menuo zo di, no süko pete le pie n ngo vituo. Nie kehoupuorei Niepuu kerüsuo rhu di, tsiedo vor di Niepuu kerüsuo nu zhapu chükeshü la, nieko pete peziekecü pesishüya, siro nie mese nu zhapu khapie nie pelekeshü nu nie nei shi di zhapu chükeshü pete pezie. Ki ketsokeshü Enoli Nurhevinuo Khezhie mu Enoli Asabu Liezietsu. Once again, I thank the Khedi Baptist Higher Secondary School student for your presence through songs and recitation, and also the teachers, staff members, for your tireless effort towards our school ministry. May the good Lord bless you and continue to use you for His glory. Uko keze di thekha kecha, keze di mechü kecha chülietuo mu mechü kecha teiu nu, uko leshükiu la, uko kephrünuoko la, mu uko kepethamiako la, uko varir krashü siro, tsiedo puotei hau nu, Niepuu die nu nie rüchükelie süha se di, Niepuu ze kerüchülie sidi uko kehou bu tsikelie chütuowe. N pezie we Niepuu, no hieko bu tsiedo keze di n kerüsuo nu kepekrokelie nu, no japie n kehou tsü di, thie hieko bu keze kere di n zhapu chü vorkelie, Khedi leshüki hau nunu keze kere di zhapu chü vorkelieko la n pezie. Tsie teiki kepetha chü kebako mu Niepuu leshüki hau nu mha mezha kebako hieko hakoha la rei kethezie pie n tsüya. No japie uko tsüsashü sidi uko bu rei n lie chüyakezha hako ha rükra di uko nei di n zapu chü n kevor tsolieketuo no japie uko mia puo kecü chü phreshükelie shücie. Kephrünuoko kelhou la rei kethezie pie n tsüya. No japie uko tsü di uko bu rei u nhicu u khriesarü tei nunu n kekhrie kevi silie, no pie u Niepuu chü, no pie u keneithou chü, n die ze nu, n chatha nu, n khrüprei nu lhou menuo sier di, n za chü kemeyieshülieketuo no japie kephrünuoko mia puo kecü kelhou gei rei shüshükelie chücie. No hieko bu keze kerei di, leshüki hau nunu zhapu chü vorkelie tuoi di, vorketuo teiko nu rei no n thuo mhasi pie n kehou chü, siro Niepuu kepethamiako leshüki mezayakezha peteko tsü di, hieko bu hau nunu n za chü kemeyie sashükelie chücie. Siro tsiedo hieko keze di n kerüsuo nu, kepekrokelie nu, zhapu kekreikecü nunu zhapu chükeshü pete la hieko kethezie pie n tsüshüya. Zhapu kekreikecüko geinu no n nuonuoko rüchükeshüko mho gei no ja shükelie chücie. Sidi hieko bu rünyükelie, sikelie, mu no hieko rüchükeshü süha si di, hieko kelhou nu hieko bu n die ze nu, siro n thezie di hieko kelhou pevolieketuo no japie peteko tsüshükelie chücie. N mengu di n pfhü kevor pete bu n theja kesa se di thechü hau nunu la pakelie chü phrecie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.